Ilôn ureueng baca kitab awak droe kamai, nyoe kitab adalah murid Abuya Muda Wali nyang karang. Betul. Inoe geubahas masalah amalan-amalan awak kah. Deungoe peugah. Hana payah katanyong kitab lôn. Nyoe kitab nyoe adalah Gurèe, bacut gurèe. Bunoe gurèe tantang lôn masalah syariat terkait hakikat makrifat. Neupeugah inoe hanjeuet hakikat dan makrifat. Sedangkan neupeugah hanjeuet ureueng jahé. Berarti nyang nonton nyoe mandum ureueng jahé. Gurèe anggap. Ya. Oh, mandum ureueng jahé. Hai. Gurèe, bèk lé paléng laén. Coba hakikat dan makrifat dua boh teuk bunoe. Gurèe tantang lôn bunoe. Hakikat dan makrifat hal gaib, hanjeuet tapeugah secara umum. Nyan ureueng nyang ka geupeugah hakikat dan makrifat secara pada umum, nyan ka sulet, nyan ka ipeugah ata hana. Neupeutanggong jaweueb. Neupeutanggong jaweueb, gurèe. Gurèe. Neupeutanggong jaweueb. Neupeugah ureueng nyang paparkan hakikat dan makrifat sulet. Ah, bukan. Inoe meuteureunoe mampu neupeugah masalah hakikat. Teungku Sultan, maaf bahasa kasar jih, leubeh keu neuiem lé. Lôn peugah haba, lôn kan baru peugah haba. Sultan iem lé. Sultan iem lé. Jadi tapeugah haba lé-lé pih hana soe deungoe. Lé-lé tapeugah haba hana soe deungoe. Ka, nyoe lôn, droeneuh peugah haba, lôn iem, peugah haba. Ha. Inoe neubi watèe keu lôn bah. Angkeu nyoe ka kupeugah haba tu. Ha. Ka, ka jeuet. Gurèe bunoe kon, bele-bele. Nyoe bèk na meusu lé, bah lôn meusu ngon gurèe Imam Khalil dong. Bunoe gurèe ajak lôn bunoe kon bak video gurèe mengungkapkan malam nyoe syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Pakon malam nyoe ka gurèe hantem masalah hakikat dan makrifat? Itu pertanyaan satu. Yang kedua, gurèe tanyong meunoe lôn kiban keuneuk ngon syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Sesuai dalam kitab Ikabul Himam, syariat itu an ta'budallah. Tarekat itu an taqsudahu. Hakikat itu an tasyhudahu. Syariat nyan geutanyoe menyembah Allah. Tarekat nyan geutanyoe menuju kepada Allah. Hakikat nyan geutanyoe menyaksikan Allah. Yang timbul pertanyaan bak lôn malam nyoe, malam nyoe coba gurèe na ureueng nonton 100, 1000 ka, 1300 ka, gurèe malam nyoe harus neupeugah hakikat dan makrifat. Pakon neupeugah lagèe nyan? Karena bunoe kon bak video gurèe peugah tantang lôn. Nyang pertama. Yang kedua, gurèe, watèe gurèe peugah hanjeuet taungkapkan syariat dan hakikat dan makrifat. Meunyoe meunan keupeue ulama-ulama dum geutuléh masalah hakikat dan makrifat? Dan pertanyaan lôn beuneujaweub malam nyoe gurèe, padum boh teubagi makrifat? Dan pat syariat bak tuboh geutanyoe, tarekat bak tuboh geutanyoe pat, hakikat bak tuboh geutanyoe pat, makrifat bak tuboh geutanyoe pat? Neujaweueb dua boh pertanyaan. Tulông jaweueb malam nyoe gurèe. Ci jaweueb, gurèe. Aci neulang makna hakikat sigoe teuk, ci neulang. Aci neulang makna hakikat sigoe teuk. Lam kitab Ikabul Himam, bahwa engkau menyaksi akannya Allah. Bukan menyaksi, hai. Fahmul ahkam asya. Menyaksikan. Menyaksikan. Makna hakikat itu syuhud sesuatu perkara. Makna syuhud. Hamti kan? Pernah kali lom pakai no? Gurèe. Coba gurèe baca takrif hakikat beuh. Lagèe meutuléh lam kitab kiban beuh jih. Hai. Nyan takrif hakikat dong peugah. Makna hakikat adalah fahmu ahkam asya kasyuhud.